Heddiw, da ni am ddysgu pam ei bod hi'n bwysig i ni ddeall hanes gweilch y pysgod mwyn gallu i gwarchod ar gyfer y dyfodol. Erbyn heddiw, mae yna dros 300 o nythod gwalch y pysgod ym Mhrydain ar ôl degawda a fod yn ddiflanedig. Canrifodd yn ôl, roedd gweilch y pysgod yn niferus trwy gydol y Deyrnas Unedig yn ogystal ag orllewin Ewrop. Beth felly naeth achosi i niferoedd gostwng? Gadewch i ni droi'r cloc yn ôl i 1847. Nid oedd digwyddiadau fel wythnos rhyngwladol y gweilch yn bodoli 1847 i godi ymwybyddiaeth o warchod bywyd gwyllt, ac yn anffodus, nid pawb oedd yn hoffi gweilch y pysgod. Roedd hyn oherwydd eu bod nhw'n gweld adar ysglyfaethus fel bygythiad i'r bwyd yr oedden nhw'n ei fwyta, a'r anifeiliaid yr oedden nhw'n ei magu a gwerthu. Oherwydd hyn, roedd pobl yn lladd adar ysglyfaethus, wnaeth achosi i boblogaeth gweilch y pysgod i rywio. Ar yr un adag, roedd pobl yn casglu anifeiliaid gwyllt fel addurniadau i'r tŷ neu i'r amgueddfa. Golyga hyn fod y gweilch yn cael ei lladd a'i hwya'n cael ei dwyn o'r nydd cyn iddyn nhw ddeor. Roedd hyn yn ddifrifol i niferoedd y gweilch, ac yn 1847 cafodd y par olaf ei lladd yng Ngwlad yr Haf. Roedden nhw wedi diflannu o Gymru a Gogledd Iwerddon yn barod. Parhaodd y gweilch ei freidio am ychydig o flynyddoedd yn yr Alban, ond erbyn 1916 roedden nhw hefyd wedi diflannu. Gadewch i ni fynd ymlaen i 1954, lle mae pethau yn dechrau gwella yn ara bach. Dychwelodd par o weilch i'r Alban ac adeiladu nyth yn Loch Garten. Penderfynodd gwirfoddolwyr i warchod y nyth am 24 awr y dydd mwyn ceisio sicrhau nad oedd unrhyw un yn dwyn yr wya, oedd bellach o werth llawer mwyaf arian gan fod gweilch y pysgod mor brin. Roedd dal rhai achosion o'r wya yn cael ei dwyn, parhaodd y boblogaeth i dyfu gyda phobl yn gwarchod o nythod. Ond, daeth problem arall. Pla laddwyr. Mae pla laddwyr yn aml yn cael ei defnyddio i ladd pryfaid a thrychfilod sydd yn bwyta planhigion. Mae rhai pla laddwyr yn gallu bod yn niweidiol i bethau eraill hefyd, a llwyddodd un pla laddwr i heintio cadwyni bwyd anifeiliaid gwyllt fel adar ysglyfaethus. Roedd hyn yn achosi i blisgyn wya'r gweilch, dynnuo, roedd atal y cywion rhag deor. Yn 1972, cafodd y pla laddwr DDT i wahardd, ac roedd cosba mwy llym ar gyfer lladrata wya erbyn hyn. Dechreuodd y boblogaeth i dyfu unwaith eto. Erbyn y 90au, roedd 60 par o weilch yn yr Alban, diolch i waith calad pawb fi'n ei gwarchod. Ond nid oedd unrhyw weilch yng Nghymru na Lloegr eto. Felly, fe gawson nhw help llaw. Ym 1996, gwelwyd prosiect ailgyflwyno gweilch yn Rutland, canolbarth Lloegr. Cafodd gweilch ifanc o'r Alban eu cludo i Rutland er rhyddhau, gyda'r gobaith y bydden nhw dychwelyd yno pan yn ddigon hen i freidio. Byddwn ni'n dysgu mwy am y prosiect trawsleoli hwyrach yn yr wythnos. Arweinydd y prosiect trawsleoli i bar o weilch nythu yn Rutland am y tro cyntaf yn 2001, ac o ganlyniad i'r prosiect, daeth gweilch hefyd draw i Gymru, ac yn 2004 gwelwyd gweilch yn bridio am y tro cyntaf ger yr Afon Glaslyn. Mae'r boblogaeth yn dal i dyfu yng Nghymru, Lloegr a'r Alban, ac ni fydda hyn wedi bod yn bosib heb waith calad y bobl sy'n gofalu amdanynt. Dyma pam mae'n bwysig i ni ddysgu am hanes gweilch y pysgod, fel ein bod ni'n gallu helpu ei gwarchod am flynyddoedd i ddod.